Үтүө күннэн күндү Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии бээтинэтин саҕалыыр микрофоҥҥа Мария Свинобоева үлэлиибин, режиссердар Мария Новгородова уонна Максим Владимиров миэхэ көмөлөһөллөр. Бүгүн биһиги биэриибитигэр саха норуотун тапталлаах ырыаһыта Сиэйэ уола ыалдьыттыыр, онон биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит туһунан санатабыт. Биһиэхэ кыттыһыаххытын сөп, аһаҕас төлөпүөн нүөмэрдэригэр эрийэн кэлэҥҥит ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын эмиэ этиэххитин сөп. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн дьэ. Дьэ, бүгүн биһиги биэриибитигэр бэйэҥ сөбүлэҥҥин биэрэҥҥин кэлбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Дьэ, уоннаттан дьэ төһө долгуйан бэлэмнэнэн биэриигэ кэллиҥ? Долгуйан буолла. Куорат түгэҕиттэн ыксаан ахан кэллим. Куорат тэтимнээх, бэйэҕит билэҕит, туох буолбатах. Тыа киһити бу хайдамус Мөтөн нэдиэлэ бүтүүлэриһин кэлэбин. Кэнэн баран онно эһити тиҥҥитиэ киирэн аллахпына ыксыһыдьыр курдук буолар. Оннуга. Ата буоруобун арыабын холбообуттарыгар уоскуйан ыллым. Киһини уоскутар диэммин этэбин нэлиэн. Дьэ күн бүгүн дьэ тугунан тыынан үлэлии хамсыһыдьаҕын. Төбүлүн бу улахан дьэ концертпын бэлэмнии дьабын. Онно ти бу ыйга хүрбэккискэ анаан-минээн бу былыргы тугунан буоллаҕына хүрбэ биирискэ бу күн уонна түүн тэҥнэһэр кэмэ. Ол аата күн уһуур кэмэ. Онтон дьэ хүрбэккиттэн күн уһаабытынан бара һырдык көктөммүт күммүт буолар. Ол иһин да быһыылаах бу күн хайдара миэхэ бэйэтэ тиийэн кэлбитэ. Бастаан ол тохсунньу оҥороору гыммытым, тахсынньы оҥороору гыммытым. Олох туохтаатамма курдук этэ, туора тиийбэт курдук этэ, олен концерттарга күһүҥҥүттэн аҕалаан кыттыбакка садьыбытым дии. Үлэһаҥы дьылһаҕына концертпын оҥоруом диэммин. Онтон дьэ хайаан-хайаан дьэ онтон бэйэм түүллээхпин оҥордохпүттэн. Онтон дьэ түһээбиппэр буола эппиттэрэ бу күнү тал диэннэр. Онтон мин туохха эбитэ буолла дии сырыттахпына табаарыһым Хэмэн Карлович этэр буоллаа дии бу үрдээч күнү талбыт эбиккин диэн. Бу хаха төрөөбүт күнүгэ эбит диэн. Ону чахчы көрдөрбүтэ, онтон киирэн гугллаан киирэн көрбүтүм чахчы оннук эбит. Хаха төрөөбүт күнэ диэн эбит. Ити күн буоллаҕына минээн буоллаҕына мин итини билбэт этим. Ини анаан минээн олох маннык аал уота оттоннор, биитэр маны холумтан курара уот оттоннор, иһиккэ уот оттоннор, онно хиэли уматан баран үстэр гиэллэр эбит. Оннук туомнаахтар эбит. Оннук туом кытары баар эбит. Ол аата бу ырдык күктэннибит диэн. Ол иһин дьикти кэм түбэспит эбит диэн бэйэм испэр хайыыбын. Онтон бэлэмнэнэ сылдьабыт ахан үчүгэй. Оннотон сандал сааспыт эргиллэн, дии хайдара барта сырдаан, ылыйарга дылы буолар кэмэ буоллаҕа дии. Дьэ ти айар түһүлгэҕин бэлэмнээри сылдьаргар бу концертин афишатыгар көрдөххө дьэ эн айылыытта дьырылыат диэн ааттааххын эбит уонна этиэм этэ диэн. Дьэ бу ааттарга тохтуур буоллахха туох суолталаахтарый дьэ бээлэрэ. Аты элбэх киһи ыйытар. Уола бу айыллыата дьырылыат ааттаммыт үһүгүн диэн. Оны миккенерин холбуу тутабын. То диэтэххэ маннык худургутук ааҥаата ким диэни? Тимофеевна. Тимофеевна ди. Тимофеевна диэҥҥин олата уоллаан хахалыы ким буолары Тимофей кыыһа диэн буолар. Тимофей кыыһа ким диэн буолар халкы? Мария. Мария диэбит курдук хакатыттахха диэн Тимофей кыыһа Мария диэн. Онтон миэхэ буолла хиэйэ буолла диэн холобур аҕам маата курдук буолар буолла. Мин аҕам киһигиммыт аҕам хиэйэ олорор билигин бааллар ийэбин кытары. Ону буоллаана кимий тугуй аатым хуох курдук эбит. Онто ыһырыттахпына бу ыратта бу аат кэлбитэ. Эти клиптер барыйын барыта баар этэ. Бу инникэйиллэрэ аһаллаа клиптер барыйын кыра-кыра киллэрэ сылдьыбытым. Онтон буоллаана хиэйэ уола бу айыллыата дьырылыаттин киллэрэ сылдьыбытым. Онтон буоллаана бу аат хантан кэлбитэ диэн ыйытар буоллаххытына Чурапчыттан төрүттээх бу Аана Никиппирэбэ диэн үрдээ үчүгэй бу кырдьаҕас олох били аҕыһынтан таххыбытыктыыр киһилээхпит биһиги. Кини биирдэ этэн турардаах бу Бииктээр дьэ эйиэхэ аат кэллэ диэбитэ. Ону аат дуо диэбит норуобун аат ханыыр дьабын диэбитим. Ону ханыыһырта эйиэхэ дьэ бу айыллыата дьырылыат диэн тиийэн кэллэ. Онно олох эйиэхэ ааттаныахтааххын дииллэр, өбүгэлэриҥ этитэр курдуктар диэтэ диир. Ону ээ диэтэҕим дии. Уонна ылыммытым. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу аатым кистээн үлэлээн киирэн барбыта. Кистээн үлэлиир кэмигэр буолла ырыаларыйын айан киирэн барбытым. Интэриэһинэй дии. Аат киһиэхэ күүһэ дьон онно сытар эбит. Ону ол туох бу аатым быһаарыытын үрдээчүйдүк быһааран биэрбитэ айыллыы диэн. Бу айыллыата диэн холобура. Айылҕаттан, айыылартан Уонна өбүгэлэртэн айыллан кэлбит кин диэн. Онтон буоллаан ити ата диэн ыһыырылаах ти. Ити дьөһөгөй айыы төрдүлээхпит биһиги онтугайбыт ити кэлэр эбит. Онтон дьырылы диэн буоллаана куолаһым уонна буоллаана бу тылым. Холобура, мин хаҥарарым, мин бу этерим тыынарым дьырылатан киирэр буолар буола дьоҥҥо эргэҕэ. Онно курдук дьайар тыллаах бу оҕобут диэн ырааттаабыттар эбит. Ону мин өйдүү билинэбин, ону мин эрэнэбин, уонна ити чахчы өйдөөн баран ылыммытым. Онто ат диэн дьырылы дьырылы ат диэн ат диэн эмиэ ыһыыр ити аат иккен ситимнээхтэрин, күүстээх ситимнээхтэрин көрдөрөр. Дьиктиди. Ол иһин холобура мин Куоста буола диэн буолуохпун хэппэтэ буоллаҕа. Гынан баран мин киһи гыммытаҕым хиэйэ олорор, хиэйиттэн төрүттээх төрүт хиэйэ буоллаҕа дии. Ол иһин хиэйэ буола диэн ааттаммытым хэп эбит. Уонна тоойдоххо бу дойдум аатын ылынаммын, дьоммор сэргэбэр махтанаммын, аҥардас бу ийэлээх махтанаммын да диэхпин сөп. Дойдум дьонугар махтанаммын ааттаммыт аатым. Ол иһин ылан быраан кэбиспэппин. Мин сорохтор була өйдүүллэр, хаҥа ааттаммыт үһү, ол аатын хаалларбыт үһү дьоннук буолбатах. Хиэйэ буола, айыллыата дьырылыат. Ол аата мин аҕам аата уонна бэйэм аатым кэлбит курдук. Кэл докумуонунан эн чоҕун олоҕулар. Сотору уларыйыаҕа кэмэ кэлэн иһэр. Минин араспаанньам кэлэрин кэтэһэбин. Ол кэллэ даҕаны уларыйар. Ол иһин кэтэһэдьэбин. Оннук ол иһин ким эрэ хиэйэ уола айыллыата дьырылыат ким эрэ дьон араспаанньа кэлиэхтээх. Оччоҕуна дьэ толору докумуоҥҥа киирэр. Аны билигин бу оннук диэн баар эбит. Ити этэллэрэ турут ханна эрэ истэн аһарбытым ну бу эр киһи туруорсуйанан үстэ курданар диэн. Ол ата тугуй диэн. Ол ата буоллаҕына кини үстэ аатын уларытыан сөп диэн. Ол ата көннөрү киһиттэн ураты оһоҕос киһи оннук ааттанар эбит буолар. Даҕаны даҕаны оннук баар эбит. Ол иһин ити аат кэлэр быһалаах ити хитэн истэҕиҥ аайы диэн санааҕа кэлэн кэллим мин. Оннук ити дьикти бэйэтэ кэлбэт эбит. Ону мин били итэҕэйэбин, эрэнэбин уонна итинник ити аат кэлиэҕиттэн уларыйыы буолбутуттан мин бэйэм ити кистээн үлэлии сылдьыбытын дьэ бу таһаарар кэмим кэллэ. Ону дьэ этиэм этэ диэн өйдүүгүт. Ини кэрдиилээн кэмнээн маннык бириэмэтигэр кэлэригэр киһи ылыныыта даҕаны онно тэҥҥэ буолара буолуо дии. Ата оннук оннук быһыылаах. Уонна улаан эти этиэм этэ диэн бу чахчы бу мин хаҥааппынан дьоҥмор эргэбэр бу ырыаларбын хоһооннорбун таһаарыахтаахпын. Уонна өссө Уопсайынан бу куоласпынаан, ыллаан, туойаан дьоммор эргэбэр бу чахчы бу аатым бу күн дьэ чахчы күлүмүрдүөхтээх этэ. Хака төрөөбүт күнэ диэн дии. Оннук курдук дьэ төрөөбүт күнэ буолуохтаах диэбит курдук саныыбын бэйэм. Уонна ол кэнниттэн була бу этиэм этэ диэн ити эттим уонна ити ырыа буоллаҕына эмиэ көннөрү тиийэн кэлбэтэҕэ. Бу ырыаны буоллаҕына мен хас да сылы быһа бу бэйэм ырыам буолбатах. Хас да сылы быһа буоллаҕына бу кими Валерий Даниловы кытары үлэлии сылдьыбытым. Валерий Данилов диэни баар истэн билэргит буола. Денис Данилов диэн Тааттаттан төрүттээх композитор баар этэ урут. Мин туохха студенны ыһыртахпына баар этэ. Онно кини Хардана диэн ырыалаах этэ. Хардана мин ыллыыбын диye. Билэҕиэн кыыс курдук кэрэҕиэн диэн ити ырыаны. Ити ырыаны дьэ бу ыллаан таһаарарым хаҕана аан бастаан бу Денис Даниловтан билсибитим. Ону эппитэ кини, дьэ бу ырыабын бэккэ таптыҥ диэбитэ. Ону үөрбүтүм, туох диэн эппитэ, хаама үһүрүнэ, эн хибэкки тылларын курдук ыллаатыҥ диэбитэ. Бу күүстээх ырыа диэбитэ. Үөһэ таккылаах, аллараа түһүүлээх, үксэ опералары ыллыллар диэбитэ. Онтон дьэ бу имэрийэн-томоруйан, ис сүрэхтэн иэйэн-куойан айылҕа быыһыгар мукаамаһа диэн хибикки тылларын курдук эн көрдөрдүҥ диэбитэ. Оннук ыллаатыҥ диэбитэ. Радио биэрэммэ иһитиннэрбитим. Боро үрдээн үөрбүтэ. Онно оччолорго хаҥа борсо телефон буллаа. Киниэхэ эрийэргэ кыдьааски ол чоһураатта оһунтан таххыбыт этэ. Онтон дьэ олус үөрбүт этэ, астыммыт этэ, онто хаста даҕаны эмиэ көссө сылдьыбытым уонна бу фортепианолар настройкалыыр этэ, Юрий Егорович Платонов студиятыгар үөрэнэ сыртах уонна кэлэр сотору-сотору кэлэр этэ, кыттыгый оҕонньор наһаа үчүгэйдик кэпсээннээ, эпсээннээ оҕонньор. Дьээбэлээх курдук буолааччыгын оҕолору дьоннору дьээбэлэтилээн игин. Оннук онтон буоллаҕа кэнниттэн бу уола миэхэ аҕыйах сыллааҕыта тахха диэбитэ Валерий. Мин ырыа айар буоллум айабын диэбитэ, буллум диэбитэ, айабын диэбитэ, маннык-маннык ырыалар бааллар диэбитэ, истэҕин дуо диэбитэ. Э истэн боо диэбитим. Истибитим, истибитим, уонна хайдар олох киһиэхэ барсар барсыбат ырыалаах. Элбэх мелодистар эрийэллэр. Оны истэбин уонна. тута этэ хатыыбын били туохтаабаа курдук. Эрэннэрбэт курдук. Били кутум ылыннаҕына ыллыыбын хуохта Валерия этэбин хатаан ыллаабата эппин диэммин. Валерия манна диэбитим ылыммата, кутум ылыммата, бэйэм хайдара бу ремия бары хуох курдук эбит, онон дьаалыгын диэбитим. Ото ол һырыттахпына бу быраатым курдук саныыр били бэйэм ити уолаттардаахпын дьэ Николай Никифорович Мичиллээ Күндэл ити уолаттарбынан айанныы һырыттахпына дьэ Николай Никифорович ырыа иһитиннэрдилэр байыаха барыаты бырыа диэн хайа бу Валера ыллыыр дии диэтим наһаа да үчүгэй ырыаны айбыт эбит эриэһэйдиэм дьомо киэһэ эрийбитим уонна ити ырыаны миэхэ аҕал диэбитим уонна ити һылы быһа оҥордубут саас былырыын саас иһиттэҕим дии уонна ити оҥорон бу таһааран эрэбит сотору бу клиптаан таххыахтаах уонна бу күн итириэмми сүрэхтэниэхтээх үчүгэй ырыа күүстээх ырыа Дьэ эрэнэ кэтэһэбит истиэхпит буоллаа дии аха дьэ тути кэпсиириҥ быһыгар миигин киһи гыммыт дьоннорум төрөппүттэрим сунтааргалар олор диэн кэпсээтиҥ дии аха ити тоҕо не диэн даҕаны киһи гыммыт диэн холобура ото мин этэргэ дылы кыраһа диэн уус соҕус дьылҕалаахпын курдук эбитэрэ ону миэхэ биллэрбэтэхтэрэ дьааҥыларым да биллэрбэтэхтэр оҕо буолуом буолуо баҕар ылымматаҕым буолуо ти үөһэ Бүлүү детдомугар эрийэн сылдьыбыппын өйдүүбүн холобура онно тиийэн били сайыҥҥы кэмҥэ Мэддьэ саныыбын онно мэддьэ кэпсиибин туохха этэй лааҕырдаах буолааччылар ол лааҕырга оннук наһаа үчүгэйдик оонньуурбун өйдүүм Бүлүүбэ Бүлүүбэ кытылыгар наһаа үчүгэй кэрэ айылҕалаах курдук өйдүүбүн онно сүүрэкэлиирбин айылҕа быыһыгар сылдьарбытын өйдүүбүт дьэ уонна биир оҕо буоллаҕына илиитин маннык бааҥкаҕа быспытын ону эмтии сатыырбын өйдүүбүн кыра киһибин бу эбиппин бу санаатаххына бу түөттээх киһи тиийбит эбиппин ол иһин өйдүүр эбиппин онтон ол сырыттахпына Бүлүүбэннэн бу моторкаҕа устан Дед Мороз тиийэн кэлэр буоллаа хайын хайда хайда диибин ба онтон кэлин үөбүлү дии домуҥа тиийэн ыйытабын ба ити туох баар этэй диибин ити Нептун бырааһынньыга этэ дииллэр Нептун диэн били баар батта уу иччитин бырааһынньыга ол оннук лааҕырдарга кэлэн оҥороллор эбит торускалаан буоллаа хойдьу хойдьу бытыктаайым ба мин хой Дед Мороз буоллаа өйбөр онно хаалаҕаллаа хойукка диэри аны ыйыппыппарын дииллэр ээ дииллэр онтон сылдьан турардаахпын Онтон ити хата мин дьолбор буллаҕына бу миин киһи гыммыт ийэлээх аҕам кэлэн иитэ ылаллар буоллаачы үөһэ Бүлүүттэн. Онно дьэ хата Ити ийэм хас сааскар? түөттээхпэр. Оттон остуоруйалаах оҕус дигинэн. Аҕам кэпсииринэн буоллаҕына кыыс оҕоло тиийбиттэр үһү. Эдьиийим Розалия Григорьевна Осипова диэн наһаа үчүгэй эдьиийдээхпин. Кини буоллаҕына иһирдээн онно илдьибит. Үөһэ Бүлүү оччолорго бу ис орган үлэһитинэн үлэлии сылдьар киһи. Онно дьэ ыҥыран кыыс оҕону ыла тиийбиттэригэр миигин это мин буолуо да мин мин буоллаа дии миигин көрбөтөхтөр даҕаны ба ону буоллаа эмискэччи хаһыытаабыт үһүбүн аҥаллайан папа диэбитинэн онно кэлэн эһиччэ хааман кэлэн кууһан ылбыт үһүбүн ону буоллаана олох утуйбатаҕый аҕам ону ол түүн ол дьиҥ буола хассыныгар эмиэ кэлэн буоллаҕына били оҕо ханна баары диэн ыйыталаспыт онон кистээн кээспиттэр үһү эмиэ кэлиэ диэннэр ону ону дьол ирдэһэн ол хоһаарыттар онон миин улаҕалабын диэн ылбыт үһү кыыс оҕо барахсан хаалахтаабыт үһү кэлин ханыыллара хайа кыыс эбитэ буоллар диэн иккиэҥэтин тэҥ ылбакка дииллэр ото дьылҕаҕаан ыйааҕа буоллаҕа дии дьэ үчүгэй дьоллоох оҕо сааһа бэлэхтээбиттэрэ ол иһин итиллинибитиҥ да ол иһин ити Оло дьоллоох оҕо саас миэхэ этэ. Ол иһин ити уола диэн ааттаммытым махтанаммын. Наһаа махтанабын дьоммор олох. Оннук. Ото бэйэҥ төрүттэриҥ ханна баалларый? Верхоянскайдар, хайдыылар, эҥэлэрим. Онно иккитин чэһэттэҕилаах тиийэ дьыбытым. Бастаан онно тиийбиппэр бу эдьиийдэрим иҥин били Алена Бурсова билигин Илана диэн Олор игин культура үлэлиир буоланнар бары тэрийэннэр наһаа үчүгдүк ырытыннарбыттара табаарыһым Лэгэнтэй олох учуйан барыахха учууталбыт Аркадий Михайлович Алексеевка этиэххэ диэн ол дьааҥыга барыахха төрөөбүт өйдүн көрүөххэ диэн олох угуйан ыҥыран онно дьэ учууталбытын хайытан онно массыынанан айаннаан тиийбиппит үс сукку курдук айаннаабыт оччолорго хуол мөттөҕө этэ түргэн үһү билигин айаннары ыдамсыйбыт дьэ үрдэ айан айаннаан тиийбиппит Ону сылдьыбыппыт, астыммыппыт, онтон дьэ төрөөбүт дойдубар тиийэн онно үчүгэй үчүгэй көрсүһүү этэ олох. Аймахтар бары турбуттар этэ, бары көрсүспүттэр этэ онно ол. Дьэ биһи эһээбит биһи эһээбит диибин буоллаа дии. Ото маннык эһэкэбит диэн тыл баар эбит. Кинилэр наһаа үчүгэй этэллэр эһэкэбит диэн. Эһэк онно бары аймахтар уһун остуол таппыттар баатаайга хайдыга эҥэбэр эмиэ оннук этэ. Онно дьэ туран эрэ биир эдьиийим этэр буолла би Галина Галина эдьиий. Би эһэкэбит хаһан эрэ этэн турардаах эн бараргын диэбитэ. Ишээн э оҕонньор буоллаа дии. Хос эһэбит. Ол кинилэр эһэлэрэ мин хос эһэм. Ол туох диэбит уолгутун үтэрэн кэбиһиэххит диэбит үһү. Хүүрбэ һылынан тиийэн кэлиэҕэ. Тиийэн кэллэҕинэ аймахтар бары мустуоххут, көрсүһүөххүт уонна биир хитим буолуоххут диэбит этэ. Онтуката чахчы туолбут туолла диэн олох хараҕын уута кэлэ-кэлэ эппитэ. Олох эһэкэбит уруобун эппит эбит диэн. Уруобуна хүүрбүт өппөр тиийбитим. Наан көрүҥҥүтү түөттээх киһи арахсаммаката Мин дьолбор домҥойун аһайар буолбатахпын. Онно кэл ылан бардахтара дии. Онно дьэ оннук үрдээчэй оҕо хаас буолбута. Онтон дьэ кэлин көрсүһээмирим дьикти кэм этэ. Оннук ону оннук түгэннэр этэ. Ону эһэм этэр үһү. Дьэ бу уол үс сааһыгар дылы хаампата диир. Босхоҥоҕо төрөөбүт үһүбүн. Хаампат үһүбүн кыайан. Илиибинэн үнүөхтээн дьип. Ол иһин бу илиибэр күүстээхпин мин. Мэлдьи илиигэ туох да кыахтааххын дьиэччилэр. Ону илиибэр манна хойуккалыы сылдьыбыта эппин. Баһанаатахха ол иһин эбит. Ону кыайан хаампата эппин, ол иһин ол били эппитим курдук били баарым били кырдык төннөн этэбин дии. Өйдө оҕону ылымаҥ ин диэбиттэр ыарытыйарыгын диэбиттэр дигинэн. Ону тоол дьонум ол аҕам бу күүһүнэн ыллаҕа дии. Уонна өттү дэлби эмтэтэн иҥин киһи гыммыттар буоллаҕа дии. Имэрийэн томоруйан иҥин онон баһанаатахха наһаа уустуга суох эбит. Оҕо сааһым курдук эрээри миэхэ олох биллэрбэтэхтэр эбит. Эн өйдөбүлгэр оттоло дьоллоох оҕо саас буолаа Ким да биллэрбэтэх эбит онно. Дьонум биллэрбэтэхтэр эбит. Онтон махтанабын мин. Онтон буллаана оннук ол эһэмин диир бу бэйэтин ыарыыта оҕонньоттон ыйыталлар үөтэ эмтээбэккин иигин диэн убайым кэпсиир. Ону оо ити бэйэтин ыарыыта ааһыаҕа диир үһү. Ону ол үс сааспын туолааттаҕына ол хаамар буолбут үһүбүн. Иннэ дииллэр. Уонна этэр үһү ити көннөрү киһи буолбатах, ол иһин итинник ити бэйэтэ ыарыылаах диир үһү уонна ити хаамар буолла билигин дьэ хириһи бири барыыр аан дойдунан сылдьар улахан киһи буолуоҕа диир үһү диэбит үһү онтуката хайдара ханнык эрэ кэрчик туолбут курдук ол иһин ити мин өбүгэлэрбэр бэйэм чугас эһэкэлэрбэр уонна ити киһи гыммыт дьоммор ийэлэрбэр эҥэлэрбэр эргиччи махтанабын испэр ити мин ити бэйэм ити туохтаан эттэхпинэ дьиктини ким да билбэт Буктардым быһыылаах. Эрээри мин аймахтарым билэллэр. Хаан уруу аймахтарым мени бары билэллэр уонна тиһиэлэрэ мини үчүгэйдик билэллэр. Ото бу этээччилэр диманы хадара атын сиргэ иитиллибит иин дьон били бэйэтин дьонугар хом ханаалаах улаатар иҥин диэн эйиэхэ баҕар Миэхэ хуоҕата. Ийэбин иккитэ көрсө өстө көрсүбүтүм. Аны иккис көрсүһээһимэр буоллаан эппитим. Олох ханаан олох түһэрмэ диэбитим. Мен дьоллоохпун диэбитим. Ону хайда орто дойдуттан барарыгар хуох этим. Гынан баран буоллаана хайдара чэпчэкитик барбыта быһылаа диэн хэрэйбитим. Миэхэ хайдара кэлэ кэлэ сылдьыбыт курдук хаты. Уонна чэпчэкитик барбыта. Ол иһин киһи киһиэхэ үчүгэй этиэхтээх эбит. Мин онно ханыыбына, о эдэр эдэр уола отуччатан туола илик уол хайда итинник күүстээх санаа киллэрэммин эппитим буоллар ийэбэр диэммин. Мин билигин үөрэбин онтугайбыттан хайда итинник эппитим буоллар диэммин. Ол иһин ийэбэр эппитим олох хомойума дьоллоох киһигин элбэх оҕолооххун уонна мин эмиэ дьоллоохтук сылдьабын. Аны миигин наһаа таптыыр эбит. Дигинэн бу туохтаах иһин эбит мин оонньуурдарбын иҥин барытын маннык ыттыган били били кыччыы сылдьан кэппит һэлиэтии мин баай һэлиэтин бу хойуккалыы бойум көрдөрөр бу бу баар диэн. Уонна били ат оонньуур өйдүүр этим. Ол ат оонньуурум били хорох тобоҕун иин уураһыппыт эбит ол. Оннук хайыыр уйадыйар туга түгэн этэ. Бастаан тиийбиппэ биллэн турар олох нэлбитаабыта ону уоскуппутум. Иккистии эһэммэр дьэ эр санаабын ыламмын өр буолбакка икки сылынан эһиили үрдү тиийбиппит. Онно ол эппитим иннэ киирэммин олох олох хомойума диэммин туохтаҕына онно дэлби үөрбүтэ. Хайдара киһи киһиэхэ үчүгэй тылы эттэҕинэ киһи сырдаан хаалар эбит диэн түгэҥҥэ мин онно бастакыбын көрбүтүм. Олох өрей олох уларыйан хаалбыта. Ол иһин ити киһи киһи Оҕор кэтэһэн да сылдьыбыта буолуо дибат да. Баар буолуо. Төһөн биир иһигэр баар ханаата төлөрүйдэҕэ дии. Аннук буолла. Төһөлөөх мун туйа сылдьыбыта буолуо мин билбэппин ба. Аннук буолла. Убайым этээччи Төрөппүт кистээн киһиэхэ ытыыр дии. диэччи. Онно мэлдьиирдэһэр диэччи. Ону ол эһэбит эппитин хоту ол улахан иирдэһэ сатаабатахтар. Бэйэтэ туспа дьылҕалаах, атын айылҕалаах. Хас бииргэ төрөөбүккүтүй Алтабыт. Алтаҕыт. Атын бу айылҕалаах, атын ураты иһирдээх уоттаах иһиргэ баран улаатыы диэбит этэ. Оннук. Сөп, дьэ то биһиги бастакы түһүмэхпит олох күлүм гынан ааһан хаалла. Онтон биһиги угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, бииргэ буолаарыҥ. Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии, айар дьон аартыктарынан салгыы атабыт. Бу түгэҥҥэ биһиги араадьыйабытыгар, телевидениеҕа саҥа холбоспут истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ санатабын. Биһиги студиябытыгар бүгүн саха норуотун тапталлаах ырыаһыта Сиэйэ уола ыалдьыттыыр. Дьото кэпсэтиибитин инниндиэки ыытыахха, бу итэҕэлин туһунан кэпсэтиэххэ дии. Эн бу маннык анаан-минээн үөрэнэн, эбэтэр бу бу эйгэҕэ сыһыаннаах дьоннору кытта төһө алтыһаҕыный, төһө дьонтон сүбэ амалаҕаныйын? Это элбэх киһини көрүстэҕим дии. Бэйэм олохпор уустук кэмнэргэ эҥин эмиэ көрсөөтүлүү сылдьыбытым. Ону бары этэллэр этэ. Эн бэйэҥ туспа дьарыктаах киһигин тоҕо дьарыгырбаккын игин диэннэр. Эдьиий Дора эмиэ этэ сылдьыбыта. Ону мин эй хайдара саныыр этим, куттанар этим. Онтон ити кэмэ кэлбитигэр барытын ити чурдан ааспар туох барбын барытын ити этэргэ дылы этиҥ-ииниҥ барыта олоро сылдьар эбит, барыта баар эбит диэннэр этиитэриин этэннэр барытын олох били этиэхтээххин этинис, оҥоруохтааххын оҥорун ис диэбиттэрин дьэ бу айылҕаҥ дьэ эйиэхэ анаабытын айыыларыҥ дьэ алгыстаабыттарын эн дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатан көмөлөһөр диэбиттэрин дьэ бу ыралаан ити дьарыгыра сылдьабын. Бэйэм тылбынаан, хаҥабынаан, дьайыыбынаан ити курдук. Оны ити элбэх дьону чахчы көрүстэҕим дии. Аны үксүлэр иннэ дииллэр этэ. Аны мин урут түүл мин оҕордохпута түүллээхпин ээ. Быкай оҕордохпиттэн ону маны бары көрөр этим. Ону ону Буолуохтааҕы көрөҕүн дуу бэтэр хайдаа эрэ маннык билгэлээн эйиэхэ бу буолуохтааҕын маннык сэрэтэр эн курдук буолар Отун хор ардыгар олох көнөтүнэн этэллэр. Үксүн үксүн көнөтүнэн көрдөрөллөр. Холобура миэхэ арчыланар дуу алгыстанан да кэлээри гыммыт киһини курдары этэргэллэ көрөн бэлэм олорор буолабын. Кэтэһэн эттэхпинэ соһуйар хантан биллиҥ диир. Ото түүл көрбүтүм диир. Оннук интэриэһинэй дии. Оннук туохтар бааллар. Онтон ити өбүгэлэрбитигэр эмиэ улахан дьоннор бааллар. Ити эһэбин ити ичээн диэн этэллэр этэ. Уонна Намҥа буоллаҕына бу бииргэ үөрэммит уолум ийэ кынна баар. Кини кини кыыһын ол кини кэргэнин наһаа үчүгэйдик бу билиһэр ыйыгар баастаах киһини наһаа үчүгэйдик эмтээбит этэ кыыһы кыыс оҕону билиҥҥэ махтаналлар миэхэ махтаммыттар аны мин хайдах ол миэхэ махтаналлар диэн тугу эмэ өбүгэлэрим ол эһэ хос эһэбит ол киһини эмтээбитигэр ханаан көрүҥүтү ол дьэлбыга дьан дьэлбүттү бааһыран ырыттаҕына буоллаҕына бу көмөлөһүөм этэ эйиэхэ диэн бэйэтэ тылламмыт үһү. Ону хайдах оҕонньор тылламмытай дииллэр үһү. Эмтээбит, эмтээбитин кэнниттэн мааны тугу биэрэбиний диэбит. Уонна бииргэ десакка бииргэ үлэлиир дьүөчэлэриттэн ыйыттаҕа дии. Ону ус оҕонньор өргүтээйэҕин диэбит. Кыратык хаҥараллар эбит оҕонньор туһунан. Тугу дулааччыта суох диэн. Онтон иһин ханаата буолбакка баатаҕайтан киирэн мароччуларга буот киһин эмээн атыламмат буоллаа дии. Икки буокканы ылама үөрэн-көтөн киирэн кэлбитигэр бу эйкэһиибин аҕаллым, махталбын аҕаллым диэбитин ой ити аһы бэрэлээбэт аһым диэбити ой куттанным диир чэ оҕом аҕалбытын ылыам оппор маспар туттуом диэбити ону от мас от куданна буккуйан мастойкуйан оҥороллор дии оннук эбит ол иһин Оччону өбүгэттэн иин бэриллии баар буолун дии. Кини эһэтэ өссө улахан киһи этэ дииллэр. Билиҥҥээҥҥэ дылы Тыһык ыл диэн сиргэ бардахтарына эҥин дүҥүрэ тыаһыыр дииллэр. Ити Верхоянскайга халлаллар, ол диэки бараллар иниин сорохтор. Онно улахан дьон удьуордардаахпыт мин. Удьуордаан сылдьабын. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр. Истиэхэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Алло, здраволорун. Үтүө күнүнэн. Абы Чурапчытын Талия Захарова дидим. Сиэйэ уолугар истин эҕэрдэбин тиэрдэбин. Төрүт бу эфиргэ көрөн, саҥан. истэн наһаа үөрдүм. Бэйэм ырыаны сүрдээҕин сөбүлүүбүн, ырыаһыттаргын сүрдээҕин сэргиибин. Итиэн биллиилээх ырыайааччы Денис Даниловы көрсүбүккүн, кини алгыс тэҥэ тылларын истибит дьоллоох киһи эбиккин. Хайдар биһи Денис Даниловы били төрүт биир бэйэм бүтэр ааппыта буолуо дии сылдьар этим, дьаныыр этим. Онтукам буолла бу кэнники 2010 сыллаахха барбыт эбитти. Онон төрүт кини көрсүбүт этэргэ дылы дьоллоох киһибиккин, биһиги биир биллиилээх композиторбытын уонна мэлдьи маннык сырдык санааҕынан, ылбаҕай ырыаҕынан бар дьоҥун үөрдэ сырыт диэн баҕа санаабын тиэрдэбин уонна маннык боппуруостаахпын. Билигин ханна үлэлии сылдьаҕын? Концерткар биһиги саҥа ырыалары истиэхпит дуо диэн итинник боппуруостаахпын уонна айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Биһи эйигин кырдьык норуот эйигин таптыыр, эрэнэбит, итэҕэйэбит. Аа, махтанабын Тали. Аха, өссө эрийдилэр, ылан кэбиһиэххэ. Алло, үтүө күнүнэн. Үүммүт үтүө күнүн манна били телевизорын иннигэр олорорум олохтоҕуна хайаабат Аха, истэбит, быһа эфиргэ таҕыстыбыт. Алло, дорооболору. Дорообо. Бу Ньурбачаантан Антонина Угапьева хаҥырдым. Хиэйэ уолун көрөммүн сүрдээҕин диэн үөрдүм. Уонна буоллаана ааспыкка аан бастаан араадьыйаҕа туоҕунан тахсыбытыгар, прямой эфиргэ тахсыбытыгар сразу сүүрбэк кулун тутар сүүрбэкки күнүгэр концерттэрин истибитим. Уонна хоол же киэһэ дьоннору кытта кэпсэтэммин билет ыллараммын дьэ көрө бараар турабын. Оо, кыраахтан аа. Онон күүлэйдии таарыйа иһиэйэм буолан концерты көрөн баран дальше айанныахтаахпын. Улахан махтаал, ситиһиилэри, өрүү олох оҕо эрдэххиттэн ыллыаххыттан сүгүрүйэр киһи сылдьабын. Онон махталы кытта өрүү үтүө санаалаах дьоҥҥо үтүөнү оҥоро айа тутуһарыт. Махтанабын. Сөп, махтанабыт истээччилэрбитигэр эриэн кэлбиккитигэр. Аха. Тети хаҥырыалар дьэ бэлэмнээтим. Алта хаҥырыалаахпын. Ол киэһэ дьэ иһиллэллэр. Ол киэһэ иһиллиэхтэрэ. Уонна дьон сөбүлээн истэр ырыаларын эмиэ ыллыахпыт. Таптаан истэр ырыаларын эмиэ ыллыаҕым. Уонна ити урукку ырыалартан ыллыаҕым. Ити сөбүлээн истэр эмиэ бэйэм мелодистардаахпын, олор ырыаларын ыллыахтаахпын урукку ырыалартан эмиэ. Үчүгэй интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Сөп, онно тоти Наталья ыйыппыта, билигин тугунан дьарыктана сылдьаҕыный диэн. Билигин ото мин бу эрдэ пандемиян хаҕана бу нэһилиэкпитигэр Хаҥаласка хаатылмабытыгар кэргэним төрөөбүт иһиригэр-уотугар онно олохсуйбуппут. Онно бу кулуупка үлэлээбитим. Кулуупка үлэлээбитим, наһаа үчүгэй үлэлээбитим. Бэйэм олох бу үлэлээбит кэмнэрбитин астына кэпсиибин мэлдьи. Тоойута мин пандемия кэмигэр ырыаһыттардааны бары даҕаны улахан оҕустар бу буола дьаһаныыбын. Эрээри хата хата миэхэ хамнастаах бу үлэҕэ киирдиэннэр бу хата нэһилиэк баһылыга сүрдээх үчүгэйдик өйөөн онно киллэрбитэ. Инньэ гынан бу үчүгэйдик ол пандемия кэмигэр этэҥҥэ олох олорбуппут. Онон нэһилиэгим дьонугар өйөбүллэригэр махтанабын. Онтон дьэ бу кэмэ кэлэн бэйэм үлэлиэхтээхпин, айар эйгэбинэн бу эдэр энэх эрдэххэ сүүрүөхтээхпин, көтүөхтээхпин диэн бу көҥүл кынаттанан бэйэм бу тэрилтэ курдук тэринэн үлэлии хамсыы сылдьабын. Очоно бу куоракка ылыы туойа кэлэргэр мээ хаҕалас хаатылматыттан кэлэҕин айанна. Икки чаас айанна. Кыһыҥҥы олган улахан туох буотах. Би ханна бар олох сиоппутун хөппө дьигинэн куоракка даҕаны гынама тыаҕа үчүгэй. Оны бэйэбит төрөөбүт нэһилиэкпит онно куораттан чугас икки чааһынан. Отон таарга бу эбитэ буоллар ойор айанныыгын. Кэлэргэ оннук. Неделя айы кыйын нэһилиэнньэлээх дойдуну олох айылҕата сирэ-уота наһаа үчүгэй диэн элбэх киһи кэпсээнигэр истэбитти. Мен Хаҥаласка усанан бары билэллэр, хаамай кэрэ айылҕалаах диэн. Ити биһиги быысаһан олоробут күрүлүүр диэн итим Хаҥалас эмиэ хаамай дьон эргэ сылдьар сириин кытары уонна Чыамайыканы кытары ити Чыамайыка айылҕата эмиэ аатырар айылҕа уонна биһи хаатылмабыт. Онон ити мэлдьиннэ дииллэр, киһи оҕото кэлэр, улахан эбэлэрдээхпит, иҥин, кус, хаас да баар, булт да баар ол иһин хубуһан олороллор. Хир аһа үүнэр диэннэр эмиэ кэлэллэр бараллар дьоннук. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр, истиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Истэбит. Алло. Истэбит. Аха, истэбит. Быһа пиргэ таҕыстыбыт. Ээ, сөп. Бииктэр, сиэ уола. Дорообо. Үтүө күннэн. Бу нам нам хатырыгыттан эрийэбин. Ээ. Уолан эр дьон ансаамбыла. Оп, убайдар, дороголорум. Москва бир гаһдьыыппыт балар уолуннаргыт. Гаһдьыыппыт, аа. Вячеслав эрийдим. Ээ, наһаа үчүгэй түгэннэр бааллар этэ, дьэ, Вячеслав. Таксинан иһин айаннааһын иһин баар. Бу, бу, бу. Кыайан баппакка вот хорохтор багажникка киирээһиннэрдээһин этэ. Мин эдэр киһи киирэҕинэ дии киирэн ба диэбитим. Эстрада ырыатынан багажникка киирэн олорор Эҕэрдэ, Виктор. Махтал. Билиэт булан барыам этэ. Ыксаарыҥ билиэт бүтэнэн быһылаах. Сөп, дьэ. Махтал уоланнарга эҕэрдэ, барыгытыгар хатырыктарбар эҕэрдэ, мэлдьи нэһилиэгим олох. Өгөн кэлин кимҥэ сылдьыбатаҕым, үс хас сыл буолан эрэ быһылаах, ыһыахха тиийэ сылдьыбытым, оннук. Аха, өссө төлөпүөн баар дииллэр, истиэхэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Алло, Алло, дорообо, ким эриэн кэллэ? Майя Тимофеевна Виктор. Бу итилеп тиийдим. Ага, Владимир Владимирович эрийдэ. Мин эн дойдум туһунан ырыалаахпын этэ. Ээ. Иэйэҕэ диэн. Юрий Гурьевтин киһи тугар оонуһуйбутум өрдөөҕү ти. Ээ. Онно киһи дьонноргут киһилэр ылла айдьыбыттар этэ, үөтэлэр аттахоллоро. Кэлин ким да ыллаабатта даҕаны уонна бараадьаҕа эмиэ баар этэлэ кыаабат хаан булбаттар быһыылаах. Ээ. Онон булан ыланын хайдана үөрэтэн ыллыан этэ дуо диэн. Аха. Истиэххэ баар этэ, истиэххэ баар этэ, онно бэйэҕин даҕаны атыннар буолла көстөр киһи баар этэ. Баар буолуо, каахпар огуну моһуо курдук. Билэн боҕо буола, бары билэбит. Ээ, эбэ. Эдэр коммунистка тахсыбыт буолары булумун. Эфир кэнниттэн хибээстэһиэхпит сөп. Онно түм истиэхпит ба. Тоҕох кэннэ дии. Аха, Эфир кэннэ. төлөпүөнүн ньалыахпыт, хааларыахпыт дии, оны эйиэхэ тиэрдиэхпит. Аха, сөп махтанабыт, эриэ сылдьыбыккар. Аха, дьэ то бу айылҕаҕа игин төһө чугаскыный бэйэҥ биһиги элбэхтэ көрөбүт дии, эн клиптэргэр игин өрүүтүн бу ат доҕордоох, аты миинэргин төһө бүлүгүн быһылаах ти айылҕа төһө төһө дьаҕаны О хыджам оҕо Мэлдьи бу быыс буллумнаана айылҕа бартаххабын. Мен балыктыырбын олус сөбүлүүбүн. Кып-кыра ордахпыттан эһэм олох били илимҥэ бартыгар хыһырбыт эбит. Онно сылдьар этим, аҕабын кытта сылдьар этим, булка сылдьар этим. Инньэ олох айылҕаҕа сылдьарбын астынабын. Аар айылҕаны кытары алтыһарбын олох билэтиргэ дылы онтон дуоһуйабын, сынньанабын уонна эр киһи барыта үксэ оннук буолуо. Гынан баран бу кэлиҥҥи кэмҥэ били киһи алтыһар күүһэ өссө хааһан кэллэ дуу, хайдах дуу били күүһүрэр эбит. Эни дииллэр дьэ. Оннук эбит. Интэриэһинэй. Дьикти. Айылҕаны кытарыйан кинини өйдүүр буоллаххына имэрийэ-томоруйа сылдьар буоллаххына, утары уунара да элбэх буолар эбит уонна ити курдук этэрэ да элбэх эбит. Мин ити сылдьыбытым, сылдьыбытым, айылҕа туһунан ырыаллаабыт киһи дии сылдьыбытым бу былырыын иллэрээ аһыл. Онтон бэйэбэр киирбэт да киирбэт, кэлбэт да кэлбэт, онтон эмискэ Нина Рожина хоһоонугар бу Верхоянскайтан төрүттээх эмиэ суруйар бу Аастааҕа дьиибит бу астаах диэн буолла да оскуолаҕа билин үлэлиигин буолуохтаах алтыан чатайбыта ду кини хоһоонугар Гаврил Пахомов мелодиятыгар бу ыыппыта Ганя айылҕаны харыстааҥ диэн ырыа ону ыыппытыгар оо бу маны кэтэһэ дьиибит эбиппин диэммин дьэ онно ити дьоҥҥо эһэргэ утары ууммутум иллэрээ аллаахха ити ырыаны Тириэнэ ырыа эмиэ онтон итинник эмиэ бэйэбэр кыайан тиийэн кэлбэтэҕинэ дьон нөҥүө кэлэр курдук эбит ханыы сылдьыбытым тиийэр буоллаа дии туох эрэ баар эбит ситим дьикти күүс ситим буолуо дии кырдьык аха биһиэхэ сэрийэллэр дииллэр төлөпүөммүт олоҕоргуйан олорор дорообо ким эриэн кэллэ Аха, төлөпүөн нөҥүө биһигини истиҥ, биһиги быһа бииргэ холбоннубут, аха. Аха, үтүө күннэ. Бу Ксения буоларбын наһаа сөбүлүүбүн. Хаҥаран иһин, иһиллэр биһиэхэ. Ксения уолугар туох баар үчүгэй барытын баҕарабын бараххан айылҕаттан. Айылҕаттан айдарыылаах ырыаһыт онон өр сылларга ыллаан дьону-сэргэни барытын үөрдэ-көтүтэ сырыттын. Дьоллоох, ордоох, аргылаах буоллун, ситиһиилээх буоллун, уһун сылларга дьону-сэргэни үөрдэ-көтүтэ сырыттын. Баабырка бу кырдьаҕас эҕэрдэлиир кинини Өлүөхүмэ улууһуттан ыраах дэриэбинэтиттэн эҕэрдэни кытта тоҕойум. Итинник үөрэ-көтө үрүмэччи курдук куруутун ыллыы сырыт олох. Пока. Ырыаҥ наһаа үчүгэй. Ыллыр эн ыллаан бардыҥ да радиобын улаатыннаран кэбиһэбин хоруйан олох сөбүлүүр буоламмын. Пока. Эҕэрдэни кытары эйиэхэ. Махтал. Ити Өлүөхүмэ диэбиккэ дылы Өлүөхүмэ ити уола Александр Томскай ырыатын ити «Ылаас салгын» диэн ыллыыбын дии. Кини мелодията уонна Хунтаартан төрүттээх Гаврил Серкин тыллара дии Киристээхтэн. Ону иккиэн уохтар. Ол иһин уолаттарым ити биэрэн хаалларбыт ырыаларын өөр-өр иитэн-иитэн баран ыллаабытым. Ону ити киирээппин кытары ол тыаһы турар этэ. Аны куоракка үүрэ дьаммын кэлэн уоскуйан хаалбытым. Ити аҥардас музыкатын иһиттэхпинэ уоскуйар этим. Эрдэ Саша ырыаны ол миэхэ анаан биэрдэҕэ диэн өлүөхүмэ буолла. Өр баҕайы иитиэхтээммин иждьэ дьан бараммын ити ырыаны киэҥ эйгэҕэ таһаардым диэтиҥ дии. Музыката эргэрэн хаалара дуу дии санаабытым. Уонча сыл курдук илдьэ сырыттым. Онтон хата ити эргэрбэтэ. Оннук быһыылаах. Онтон ити таххан кэллэҕэ дии сылаас салгын диэннэрэ аһыллаа концерт бардыка Кулаковского оҥорбуппутугар онно хайаабыт ити ырыа тыаһаабыт. Манна дьэ иһитиннэриилэр, эҕэрдэлэр кэлбиттэр, дорообо тэтим ытааччыта диэбиттэр, дорообо сиэйэ уола бу араадьыйаҕа айылҕаттан олус талааннаах саха дьонун кутун туппут талааннаах ырыаһыппыт Бииктэр Сиэйэ уола истиҥник эйигин эҕэрдэлиибит диэбиттэр, эн сүгүрүйээччилэрин ыыппыттар. Биһиги эмиэ кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэннэ эмиэ көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Тэтим чааһыгар айар дьон биэриим. Салгыы биһиги үһүс түһүмэххэ, түмүктүүр түһүмэххэ үктэннибит. Биһиги студиябытыгар бүгүн Сиэйэ уола ыалдьыттыыр уонна биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр. Тутатына дьэ истэн кэбиһиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн таттаттан татыйпын. Бу кэрэ аҥаардар сааскы бырааһынньыктан эҕэрдэ. Кэрэ аҥаарга онно Сиэйэ уолугар бу Ийэ дойдун көмүскээччилэрин күнүнэн эмиэ ааспытын да иһин эҕэрдэлиибин. Ото биһи дьэ бу Сиэйэ уола оттон киһи олоҕо буккурдаах, хайдаах онно үктэнэн баран бу этэҥҥэ дойдутугар кэлэн үчүгэй баайдык ыллаан туойан сылдьарыттан биһи олох астынабыт. Оттон онно буолбуту оттон тэбис-тэҥҥэ долгуйбуппут, ыалдьыбыппыт. Онон дьэ Иэйи уола бу үчүгэй баайдык ыллыы-туойа сылдьаҕын ырыаларыҥ уопсайынан киһи дууһатыгар киирэр, барыта айылҕалаах ити сибээстээх ийэ да туһунан туох барыта айылҕа туһунан биэр ыллыырыҥ наһаа үчүгэй уонна мин маннык диэн боппуруостаахпын ыллый туох дьиэ кэргэниҥ туһунан истиэхпин билиэхпин баҕарым оҕолоруҥ төһө улааттылар туох үлэһит буоллулар диэн уонна бэйэҥ инники былааныҥ туох былааннааххыный этэҥҥэ үчүгэй баады сылдьан дьоҥҥун-сэргэҕин сахаҥ сирин дойдутун үөрдэ көтүтэ сырыт баһыыбалар Махтанабыт. Махтанабын. Вот эти туох билигин биһи дьиэ кэргэн итикайы кэми оҕолоохпут иккитин икки аҥаарын аастыгы биһиэн уолаттар улахаммыт уон туолбута Уонна ол быыһыгар уолаттар эмиэ үөрэнэ сылдьаллар. Улахан эмиэ манна медицинскэйгэ ортоҕо үөрэнэ сылдьар иккис курска. Уонна ити уолаттар эмиэ оскуола үөрэнэ сылдьаллар. Уонна ити уол оҕолору көрөр үчүгэй. Ити кыыстаммыт суох, билбит суох. Оннук уонна та үлэлиибит, хамсыыбыт, барабыт, кэлэбит. Былаан элбэх. Онтон Һыйабайа бу маннык дьоммор эргэбэр кэпсии дьиэм буоллаа дии. Оннук ээ. Этэҥҥэ. Бу манна дьэ эҕэрдэлэр көрбүт кэлбиттэр, бииктэр, сиэйи уола истиҥник эҕэрдэлиибит, туох баарынан, дууһатынан аһаан дьэ сэмэйдик кэпсии олорор үчүгэйин диэбиттэр, тыыммакка да истэ олоробун, баҕарабын бары табыллыыны, үрдүктэн үрдүк үрдэллэри, эн ырыаларын киһини эмтиир дии саныыбын, эйигин таптыыбын, алҕыыбын, эн сүгүрүйээччиҥ Ньурбаттан Татыйаас суруйар. Э, махтанабын. Аха, уонна маннаттан эмиэ эҕэрдэлэр өссө даҕаны кэлэ тураллар эбит. Эйиэхэ кэлэн иһэр кэнсиэркинэн эмиэ эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Төҥүлүттэн Ньургун диэн истээччи хуруйар, сиэйи буола эпииргэ тахсыбыккынан эҕэрдэ, айар үлэтигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, бу буолаары турар кэнсиэриҥ үрдүк таһымҥа этэҥҥэ аастын, үчүгэйи сырдыгырааһы саҥарыылары эйигиттэн күүтэбит диэбиттэр. Э, махтанабын. Дьоттон айылҕа оҕотун кытта ситимҥин кытта эн бэйэҥ кэмсиириҥ буоллар бу дойдугар биирдэ атка олороҥҥун дии ыллаабыт түгэннээххин. Уонна элбэхтэ то көрөбү хаартыскаҕа кырдьык бу айылҕа оҕотун кытта эн алтыһаргын. Вот эти туох быһылаах. Төкөр оҕордохпүттэн дьонум ыһыырбыттара. Акка олох кырабыттан акка олох сүбүөрүйэхпин уонна ону таһынан оттон ити араас кыыллар игин бэйэлэрэ чугаһыыр курдук буоллулар кэлиҥҥи кэмҥэ суор кытары кэлэ сылдьыбыта былырыын аһа оннук холобура олох имэриттэрин имэриттэр били бэйэтин көрдөрөн маан барбыта диэбит курдук олох маны илиибэр туттараатын киһи туттарбат чугаһаабат оннук эмиэ баар этэ аһа уонна ити Айаал Кириллин күндэллиниин ырыттахпытына эмиэ дьикти түгэннэри кини көрөн турардаах. Холобура, бу таһырдьа таххан били чэпчэтинэ таҕыстахпына аттар тиийэн кэлэннэр кэлэн илиибин халыыллар буоллаҕа утууһуу кэлэннэр аны киниэхэ чугаһаабаттар аны хоһуйарба хайдах хайдахай диэн аны дьиктитик буолан турардаах онто ити ситим бар дьикти ситимнэр бааллар ол иһин буоллаҕына ити атнанаан бастаан таххыбыр хунтаарга диэн ыйыппыт ыйытыгар эппэтэтэх ыһыахха этэ. Онно үрүҥ ат биэрбиттэрэ химээннэр. Дьэ онно айан диэн ырыабын ыллыы-ыллыы таххыбыппын өйдүүбүн. Ол кэнниттэн буоллаҕына иккистээн Хунтаар туһунан ырыабын. Онтон бу кэлиҥҥи кэмнэргэ эмиэ Владивостокка көрдөспүттэрэ хунтаардарым. Ыһыах ыһабыт хунтаардар онно дьэ таххаҕын да диэтилэр. Он оо ол хайдах атын омук атын мииннэрим дуу дии санаатым. Атын аата атын буолуо дии диэн. Онтон суох хах ата баар үһү диэтилэр. Аҕалабыт диэтилэр, кэтэһаатаатым, ол буолара чугаһаата. Кэлбэт үһү, туохтар аһатаммат үһү, омукатын аҕалаллар үһү диэн манна хантан булан аҕаллылар. Онтугайдара хүүрүк ат үһү анаатыр. Оо, дьэ, улахана да эбэт. Эч улааппытын мин көрөн бараммын, хайдар маннык эмиэ даҕаны маннык дьэ күдэҥ оҕус өҥнөөх курдук дьиктиҥнэ улахан да улахан көрбүт истибит эдэрэ да эбэт, олох хараҕа хүүрүкэлээн олорор. Ону дьэбэ чугаһаатым, чугаһаан бараммын аны хаһаайына этэр, «Эй, бу бэйэм эрэ тута сылдьыахпын наада, оччоҕуна эрэ били олорсуоххун наада» диэт. «Эс, мин ыллыахпын наада» диэтим. Үрдүөр олорон ыллыахпын наада, бэйэм хатаан халайабын, илдьэ сылдьабын диэтэ. «Оо, оннук кыаллыбат» диэтэ. «Мантыкаҥ бараҥалыы» диэтэ. «Ээ, оо, мин боруобалаан көрүөм» диэтим. Аны миэ олорос диэтим. Куттубата куттамаккын иин. Мин миэ улас улассан көр мин идьэ бардым диэтим. Ээ чэһэп чахчы минньаҕынна диэтэ. Чахчы мин чэһэп оччоо диэтэ эрэнни курдук буолла. Мин тутан бараммын бастаан идьэ бардым бэйэтиттэн тэйиччи уонна кэпсэттим аппын кытта. Дьэ олох айылҕа барыта биир. Онон дьэ дьөһөгөй түрдүн бэттэх көрөн мичиккин уонна атым барахсан дьэ олох хайа да омук аты буолбутун иһин бэйэм тылбын ылах бу хаҥара тылбын иһиттим мен чугаһаттым уонна имэрийдим ыллаатым уонна олох кууһан турдум эр оҕус дьэ онно били манна хайдарымын дьигиһийэ турар этэ онтуката дьэ хайдарымын налыйбы курдук буолла Оскуйбукка налыйбы курдук буолла ону мин тутан турабын онтон дьэ ол кэнниттэн миинньим үрдүөр олордум уонаа дьэ хаамтардым оло дьоһуннук хаамаратым Онтон музыканы холбооҥ диэн уолаттар бар эттим Хунтаарым уолаттар холбоотулар онно дьэ бэлэмнэнэн эргитэн көрдүм. Онтон нараа киһим көрөр, көрөр, онтон идьэммин төттөрү биэрдим. Дьэ үчүгэй эбит, миинньиһибин диэтим. Оо, онтон дьэ аҕаланна бырааһынньык алгыс буолла, туох буолла, онтон дьэ мин ол атыммын били музыкабынан ровно көтүтэ сылдьар. Алакы диэн ырыабын ыллаабытым Афанасий Гуринов тылларыгар бэйэм мелодия бар. Били аҕам миэхэ ат биэрдэ, ахсым торуга хэрииннэн диэн. Ааттыктары доҕойтаан айаннатан истиэтэ диэн. Арҕас үрдүгэр акка олордум диэн өйдөбүллээх уонна уол оҕо туһунан. Дьэ ол ырыаннан дьэ көтүттүбүт үчүгэйдик. Онтон атпын кытары биир хитимҥэ киирэн хааллыбыт хайдахтыр. Кэлин видеоны көрдөрбүттэр бэйэм соһуйабын олох просто көтүтэр атым. Онтон буолла дьон иннигэр кэлэн маманнык атаҕын маннык уурар. Ууран маманнык төҥкөйдө. Оны хоһуйбуттар этэ. Ити дрессированный да үөрөппүтүҥ да дииллэр. Уох диибин. Бэйэм хаҥа билсэн ыдьабын. Бэйэм да көрдүк соһуйдум диибин ба. Интересный ди. Интересный Оны били музыкаға киирэн хаалбыта. Мин тэтиммэр, мин дорҕооммор мин тылбын истэн оннук киирэн дьэ тэҥҥэ көтүтэр. Өнөн диэти тыл диэн Үрдээх туох киһи киһини хайдах баара тылынан эмтиэн сөп эбит дии санаатым. Ол иһин бу таарыйбакка даҕаны диэбит курдук онон дьэ киһи тылынан итинник хамсатыан сөп тугу баара дии санаатым. Онто айылҕа оҕото диэн айылҕа оҕото, дьөһөгөй оҕото мэлдьи мэрийэ диэххэ наада. Кини үрдээх уйаҥ, кини үрдээх кэбирэх да буолан хаалыан сөп. Ол иһин ити кыылга сыһыаммыт били дьиэ сүөһү сыһыаммыт эмиэ итинник буолуохтаах дии саныыбын бэйэм. Оны мин ол ынах үөһү тутан олорор киһи буолбатахпын гынан баран итинник дии саныыбын. Кырырдахпыттан оннук улааппыт киһи буоллаҕым дии. Элбэх хотон үөһүлэрбитин элбэхтэр ба. Оны ити бэйэм били тугу эрэйэрбин этэбин. Оны ити киһи тыла диэтим. Оны киһи төһө баҕара һырдыан сөп эбит. Оны мин дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын. Киһи Туох да мэһэйэ суох. Оо, манна киһи кута сүрэ төһө баҕара ырааһырыан сөп эбит. Ол бэйэтиттэн тутулуктаах. Кини ырааһырыан баҕарар буоллаҕына. Ону дьэ иһирдээн биэрээччилэр бааллар. Олорго тиийэн оннук ыраастатыахтарын сөп, алгыстатыахтарын сөп, оччоҕуна кини оччоҕуна дьэ һырдыыр эбит. Дьэ ол һырдыгын тута сылдьыахтаах. Холобур бүттэ хаһыртахха тутуһан, түрдүн хонугу игин тутуһан, бэйэни ыраастанар, дьигинэн бэйэн ыраастаныын дьиҥинэн худургуһу оҕус эбит. Оны тө кэлбит дьоҥҥо хорохторо көрдөрөбүн, хорох дьоҥҥо иһин биир сыыһа туттуохтара диэммин көрдөрбөппүн. Ол иһин ити били итинниктэр бааллар. Ол иһин Били дьону ыраастыыгын чоҕуну алгыгын ыраастыыр дьон буолбакка арчылааһын арчылааһын дэнэр да эбит. Ол кэнниттэн арчылааһын кэнтэ хайаан да алгыстааһын баар буолуохтаах эбит. Оччоҕунан түҥ үйэлээхтик сылдьар эбит. Ол кэнниттэн үс ыйанаатын дьоҥҥо сылдьыахтаахтар диэн баар эбит. Ыһыллан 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 хаалбаттарын курдук. Оннук эмиэ баар эбит. Ити дьикти, дьикти баар. Ону ити кыралдык буктарабын. Ону бэйэҕитин олох ыраастык туттан хаптаан, киһи төһө баҕара хаамый хүрүнэ тылтан хаҕаланар. Өнүөх сир буллаххына киттиэн барар эбиккин. Кыыһырар буллахха киттиэн барар. Ити кыыһырыы, киттийии бир ити туох буоллаа дии киһи кыһырар буоллаалата эйиэхэ туора хыстыбыт буолан сөп икин тиэбит курдук эбит холобура эбит ыраастаныахха наада диэн ол иһин итинник уоскуйан налыйан ол иһин ити айылҕаһа дьаһатыахха наада эбит онтон улахан бэйэҕин киһи бэйэтин бэйэтэ ыраастаныахтаах онто олох кыаллыбатах дьоҥҥо барыахтаах эбит яғни дьикти дии дьикти дии ото эн иллэҥ кэмҥэр дьэ уһанаҕын дии кыра эрдэхпиттэн маска туохха барытыгар уһанар этим миин онно иһиилэрим үөрэппиттэрэ элбэх уус элбэх бу онно миигин иһирдээбит учууталлардаахпын ырыабар тойукпар эмиэ биир оннук оскуолабыттан саҕалаан элбэх элбэх учууталлар Уонна бу манна кэлбиппин кэннэ Юрий Григорьевич Платонов, Аркадий Михайлович Алексеев ити курдук улахан учууталларга үөрэммитим. Онто ити алгыска эҥин холобура мэлдьи хүбэлэ хүбэ хоргу буолар Охоной Хэмэнэс Федоров, эдьиийдэри миҥин үрдээх чугастык ханыыр дьоннордоохпун кинилэр мэлдьи көрө-истэ хүбэлии сылдьаллар. Оннук Амматтан, Мэҥэттэн күүстээх дьоннор бааллар. Олортон сүбэ малаан. Мэдьи мэдьи үбэлии дьаллар көрөстө дьалларына махтанабын олох. Лёто кулун тутар сүүрбэ иккис күнүгэр бэйэҥ айар киһэҕин бэлэхтээри сылдьаҕын, дьэ истээччилэрин, көрөөччүлэрин, эн, эн айар үлэҕин таптааччыларыҥ дьэ биир түһүлгэҕэ мустуохтара. Маны кырата кыратык сэгэтэн кэпсиэххэ, кимнээх кыттыыны ылыахтарай? Урукку был иллэр аһыллаах концерттар барыйын биллэр хоҕус артыыстар ыллаһааччылар ди биллэр артыыстар игин Онтон буоллаҕа билигин буоллаҕына бүтүн иллэрээ сыллаахха ол иннинээҥи сылларга ити бырааттарбын ыллаппытым. Уонна кииннэр буоллаҕына били туохтар өссө тахсалларын курдук дьоҥҥо сэргэҕэ диэн. Мин билин кэлиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына ол иһин ити дьону хайдара маннык хуол хуол арыйан биэриэхтээхпин дии саныыбын. Ол иһин ити билигин эмиэ эдэрдэри ыллатыахтаахпын. Аһа уонна бэйэм да хаастыылаахтар бааллар. Уонна ити бэлэмнии сылдьабытын дьэ билигин кимнээх ыллатарбын дьэ бу торумнаан оҥорон бүтэрдибит. Уонна концертпар ити бэлэм күүстээх уонна көмүлүөктэр кыттыһыахтаахтар. Көмүлүөктэрбин кытары олох ыкса сибээстэһэбит, ыкса доҕордууларбыт. Энньэҥинэн кинилэр бу кэм кэлэннэр атыы-тутуу да оҥоруохтара, быыстапка да курдук буолуоҕа. Онон сүрдээх үчүгэй халыы тыыннаах уонна бу эйгэлээх күн буолуо дии саныыбын. Уонна алгыс оттор кэлиэхтээхтэр, алгыс оттон түмсүү баар. Ол түмсүүгэ мин суохпун эрээри кинилэр үрдээччи тэрийэ сылдьаллар, оҥоро сылдьаллар. Барытыгар итинник эмиэ бэйэлэрэ быыстапкалыахтара, көрдүөхтэрэ, атыылыахтара, дьоннук хахалыы буолуоҕа. Уонна бэйэм эмиэ бэйэн төрүттэрдээхпин. Ол иһин буллаана итинник эмиэ концерт кыра туора бу кыра омуктарбын бу ааттатар курдук эмиэ бэйэм бу төрүттэрбиттэн эмиэ ыйааннаах буоламмын кинилэр тустарынан эмиэ көрдөрүөхтээхпин диэн кыра эмиэ бэлэмнии сылдьабын. Ону көрүөххүт. Дьоттон сүрдээҕин интэриэһинэй киэһэ булсу. Төбөөн кэлэҥҥин бу эн хүгүрүйээччилэргин көрөҥҥүн өссө маннык тыын ылаҥҥын дии салгыы үлэлииргэ хамныырга Кинилэртэн ырыаһыкка биллэн туран онтон дьол уох буоллаа дии. Оннуга. Онон эбээн омук элбээтин диэххэ, саха омук хандаардын диэххэ, этэҥҥэ ырдыханаабыт хоту буоллун диэххэ дии. Манна оттон өссө даҕаны уһуруйаллар. Матрена Бүлүүттэн биир кэмҥэ үөрэммит Егуга эҕэрдэ тиэрдин диэбиттэр. Саҥаҕын истэммит, үөрдүбүт, көттүбүт диэбиттэр. Уонна кинигэ таһаарыа дуу, былааннаах дуу диэннэр ыйыппыттар. Киһи барытын диир. Хоһооннорум ити ырыа буолан кырылаан тахсыталаан эрэллэр. Бэйэм эмиэ мелодиялар бааллар. Ити Гаврил Пахомов мелодиятыгар наһаа үчүгэй ырыаны оҥордубут. Николай Никифоровка хоһоонун суруйбутум уонна Гаврилга ыыппытым. Аны үрдээх үчүгэйдик ити мелодиялаабытым махтанабын диэн хоһоон тахсыбыта ырыа таҕыста. Онтон дьэ бу аҕыйах хонуктаата сүрэхтээтэ. Онтон мин саныахпар үчүгэй ырыа буолара буолла. Уонна ити Ама мин диэн эмиэ Мичиллэй мелодиялаабыта. Уонна өссө билигин эмиэ бэлэм кэргэммэр диэн эмиэ Андрей Протопопов диэн Уус Алдантан төрүттээх мелодист ырыаһыт уол баар. Ол уолга эмиэ хоһоон суруйан биэрдим. Ол наһаа үчүгэй олордо. Эмиэ ити тахсыылаах ырыалар буолаллара буолла. Итинник тахсан иһэллэр. Оту тинник хоһоон иин айыыта ийэҕэ хайдах кэлэрэ холобура? Кыра эрдэхпиттэ айабын. Эмиэ. Николай Чур диэн ыаллаах этим. Даже поэт, бары билэбит. Кини хайынан аайы иһийэ кэлэн хайылыыр этэ. Кини дьэ бу үрдээчү өйдөгөмүө хоһоон айарбын көрөн баран астыммыта хан кытаат диэбитэ. Онтон бэттэх бу айабын тутабын, ыллыыбын туойабын. Сөбдьөтө бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын, эрэ-хоро кэпсээбиккэр, сонуҥҥун үллэстибиккэр диэххэ, оннуттан айар үлэҥ өссө даҕаны аартыктара арылла турдуннар. Саха норуотун тапталлаах ырыаһыта Сиэйэ уола биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаата. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ.